Camping-car ou fourgon? Telle est la question. Dans cette vidéo, pas de blabla, on vous aide à faire le bon choix. Le camping-car, c'est le confort avant tout. Le camping-car possède tous les équipements, cuisine, douche et toilette. Le camping-car a plus d'espace. Même à plusieurs, vous serez à l'aise. Avec tous ces rangements, le camping-car sera idéal pour emporter tout ce dont vous avez besoin pendant votre voyage, que ce soit moto, équipement de camping, tout peut y rentrer. Le camping-car a aussi ses limites. Ce genre de véhicule est plus encombrant. Il sera plus difficile de se garer n'importe où. Pour résumer, le camping-car, c'est espace, confort et vie à bord. Le fourgon aménagé, c'est le petit format avec de grandes possibilités. Le fourgon aménagé, c'est un format plus compact. Vous pourrez passer presque partout. Étant plus compact, le fourgon sera plus simple à conduire. Tout équipé, le fourgon sera parfait pour voyager à 2 personnes. Lui aussi a ses compromis. Le fourgon a moins d'espace. Chaque centimètre va compter. Ses rangements sont plus limités. Il faudra donc voyager léger. Pour résumer, le fourgon rime avec liberté, discrétion et mobilité. Le plus important sera de cibler votre façon de voyager. Chez Routes Évasion, notre métier, c'est de vous guider vers le véhicule qui vous correspond. On se dit à très bientôt dans une prochaine vidéo sans blabla.